Omufimanekwa, opo ngoo uli ouli nawa. Ya, ai nena apa onde mu etela okambo kamwe kape oko taka ti oufiku ule natuyeni yakalamba. Hano oufiku ule natuyeni yakalamba okashangwa kuAlex N Johannes. Ya, pehovelo natuyeni netukulwa letu lotete. Hano etukulwa lotete Tuyeni oye omutete mudikwa yaKalamba kaNaunyango naPuleinge yaShiningombwa. Ovatekulu vaShingiya shaHaudiyo, ovakwanekamba kepata, ovakwanailya kolupale ovo kwa li va tungila mondingandinga yoHaitiwani hano motunga ngaa eengobe yaWashinana. Tuyeni ondona oyo kwa li ya shitika hano e na ouwa ou hau kwenifa ovanhu ndele nakeshe umwe momukunda Onangwena oye tuu ha kala ta tange. Nokuli ovanamukunda ove mu luka Kawakawa voo vamwe tava ti otaka fi ouwa. Ondona oi na ofika ya nuka po yo tai dengwa omakalo a fa ondiba nomesho matoka tootoo. Ngee ame nyemo nena oshili to hale a umike ko vali kouyoo vaye vaxupi ve fike pamwe va fa va metwa noshimetifo noshivalakifi mokanya shongobe. Ou wete lela omushiti mutu e na okukala ta me ashike ondona ei hano ombili e na okukala a longifa nande omafiku aye e li atano ile ngoo ahamano fiku limwe a ukilila mutu ta me ashike ondona ei yee ta ningi vamwe oshiyele mbela hano eendona dimwe okwe di ma ashike moule weesekonde nhatu ndee shima we di shakeneke opo oda fa ashike omapedi amupwaka a mana okutuwa omaima omamulutu e li mumwe a fa omaenghova. Omunhu ku wete apa pwa hovelela oshiya ku wete edimo. Ndele omunhu nande na kale e na odola ile nande nee ne likoshe oshili oufiku kau na mwedi xwepo vali. Ngee owa hange a dengwa nee omakalo ndee noshipala shaye ohashi kala sha fa shomhedi ya dja molwoodi lilula ile ohangula yakangudo nghene a nyematele walye ile u hange a fa omunhu ta tu onyisha ile omunhu a lya ongongo ye ta tenhekwa nee omulungu wa fa omunhu ta ti mutu. Ashike osho hala mbudi haye mwene e lishita ko okwa tiwa tuu eendunge odo emona ndee hauwa womoshipala. Hano Namgongo ou aushe okwa li ashike e u ndubila tuyeni vo vakwao teva li oshipungo. Molwaashi nee muwa iha mane, ondona ei nayo okwa li ngaho i na oshidila pamwe noshipo, hano omesho aye okwa li e na eedile a fa onailwaku. Ngee owe mu tale okwa fa omunhu ta kwena ile ta pololoka omahodi. Ovakulunhu ava ve shi shihapu ova kala ve shi shii nale kutya efamba eli kali fi lakeshe mumati e na oshipokolo nande nande ndee olo eli olo lomalenga ile lovaxungu ovanyeumbo ava va hombola ile va hombwelele nale. Okadona oko komokalamba oke na oshipo. Ovanhu ngee tamu kongo, ovamati ngee tamu kongo omunhu wokuhombola, ko ka endeni pomunghulo kake fi keenghama deni. Nongeenge omwa nuka omalaka etu, nena oonyoko otava ka dja loipando. Osho tuu ovakulunhu va kala nokulondwela ovana vavo vovamati. Tuyeni kumwe. Omo a putukila mOtunganga omo, mo omo tuu a fikola fiyo ondodo yaye onhimulongo. Yee mwene okwa li omunamaano, hano omambo kuye okwa li okati komokutwi. Ta ka twikila ofikola yaye yopombada koNgabriel Taapopi ko koNgabriel oku oko va shakena nondona ikwao Naalo oyo ya dile komukunda Oupumako lwopopi ashike noPongwediva opo. Ava vavali ova panga oukaume ou wa twa kekipa, oukaume wamukwetu twalenge kokandjuwo, nokapu na nande oumwe ta tile omeva pokati kavo. Kaume koye iha monika fiku ta dalwa, osho tuu omupopi umwe a tile. Okwa li ve na oukaume muwa, hano wokulitulila mo eendunge nokulesha omambo, ndee hayou wokulambalala eembulukweva noikweyo. Moule ashike weehani 24, ovanhu ove udite nale eshi eendona edi mbali di li koshiputudilo shopombada, hano koHifikepunye Pohamba, tadi lihongele oulongifikola. Koshiputudilo oku nande Shipanga kwa li ta nyenge ngoo Nangolo, hano omambo kwa li ngoo mahapu, ava vavali kakwa li ve wete po sha apa, hano okwali ashike okambi mexuli. Voo navo otava djala nale omanguwo. Hano moshilongo mwa wedwa ovalongifikola vape. Moshiputudilo omu nande eendona edi mbali da dja mo neendjapo natango hano okwali ngaho da dja mo yoo nomikalo dipe omolwa ounyenye weembongo da lolifwa. Hano oda kala de litulila mo kutya kadi na fiku di ka kale mohole nomulumenhu ehena dola. Puvo kapu na hole mongenge ito popi omula. Vati omauwa avo oo otaa kala hano otaa kala omatomhelo oku va kufa momilema doluhepo voo vaye mouyelele woukengeli, wefimano ndee nosho tuu. Mundja holotoka shito kedimbwele osheshi wa loolwa eemwengu. Hano nena omukopo otau tende. Kouwa womoshipala wa wedwa vali ondjapo, odegree. Oholongo ya ningwa ya ninga oholongo elela. Omudo 24 2014, eendona edi mbali okwali da hovela nokuli omatemo ado meefikola da yooloka. Tuyeni okwali a mona oilonga mOshinime Primary School, omanga Naalo ye okwali a mona etemo kofikola yOndangwa Junior. Hano ouwa washo nee, aveshe okwali veli natango yoo modoolopa imwe. Eshi da mona oimaliwa yado yotete, do oda hangwa nee dishi okulipupula nena oixuna ya xunuka. Hano ngee owe mu hange e ku tulila ko okadjiina ka pama kolutu ile okakutu ketotongwe ka kwata nawa oshili, nena ngee owa hangwa to shingi emutukutuku omulikwao to lidenge ile omomuti to ke lipandeka walye fiku olo eshi ashike wa tala ondinga yondona oyo tai ende tai tifulwa yo tai tumbulwa tai ti kai fi yasoona ndele oyomakenge. Shaashi omafamba oo okwa yambekwa shoshili hano emutuwa ashike loToyota GD6 lela ndee neelama dalo kumwe. Omolwa nee ouwa ou wokateete Tuyeni nakahewa kaye ovo ve na, vo ovanhu tave u twala ko nee vali, okwali va mona lela kutya itava dulu okuhepa nande nande. Vati itava kala nomulumenhu ehe na mbongo mondjato, ndele inava hala ovalongi vakwao ovapangi ile ava hava longo meembanga ndele vo ova hala ovanangeshefa vomadina elela ve na oimaliwa tai xunga ile ovanapolitika ava vomapoloti afula ovo ve li lela peembululu deeshako. Ndee kashi fi oinima ei yovanhu va teelela omaandelo ile vekwato li fike poimaliwa yavo yokomwedi. Ovo kuvo oumatyona nai nande nava kale va kula momido. Oupyakadi owali ashike apa, ovanangeshefa nee novapolitika nee mOndangwa oh, okwali vanini ngoo, vo otave linyekwa ngoo ngaho, hano kavali ve wete ovanhu ava va hala lela. Ova li kukondjifa, ndele enongo itaa fe tuu nande ongobe. Oufiku umwe, manga Tuyeni a nangala ongali yombwa monduda yaye, ye a tala komalungula, okwe litwa mefano limwe londudu oyo vati hai handje oimbodi opo omunhu u mone ohole ei wa hala. Tuyeni okwa diladila opo a shikule nawa ondudu ei. Okwa wete kutya mutu ngeenge okwa longo nayo, nena ondjodi yaye otai tu. Ondi na oku i dengela. Shimbungu apa a yola nombwa. Nena hano nomukalo ou opo ashike handi dulu okukwata ko ovalumenhu vondjodi yange. Osho e lipopila nokukufa ofunguna yaye nokudengela ondudu ei. Ondudu tai nyamukula nawanawa nokupopya edina layo kutya oyo Hakulamana, oyo i li momufitu wOshoke, vati ou li lwokeengaba. Tuyeni okwa li a uda nawa onghene kondudu oku oko oku na okuya. Onghene okwa diladila opo a lombwele kahewa kaye ye opo tuu aha lye omaadi oye auke. Hano va endele tuu pamwe. Okwa kufa natango ofunguna yaye nokukonghola kahewa kaye oufiku tuu oo. Konima eshi Nalo a yakula ongodi, Tuyeni okwa hovela ta ti, Kahewa, kahewa ame ondi na onghundana iwa. Ashike pehovelo nandi ku pule, hano ino loloka oluhepo hano? Oh, ame onda loloka oluhepo wani. Oilonga yetu ei ondjala ashike yongaho. Onghene onda mona po omunhu umwe ta dulu oku tu kufa kondjongo yoluhepo. Naalo ta nyamukulwa nenyaku. Ame naame onda loloka oluhepo kahewa. Oshinima eshi shiyehama, ovanhu ava handi mono otave uya kwaame. Oh, eendjala ashike dongaho. Owa mona po lyelyelye oo te tu kwafa ile te tu kufa moluhepo mona wame? Note tu kufa mo ngahelipi kahewa? Osho Naalwa a pula. Tuyeni, ta nyamukula ta ti. Okwali ngoo handi tale komalungula oku, ndee onde litwa kondudu imwe hakulamana, oyo hai dulu okuvatela yoo vati oili lwokeengaba dinya dokoAngola. Ondi wete kutya kondudu oko oko kwali ooJustina nooHelena venya tava tondoka komalungula oko. Oko ashike va dja ve na eenghalamwenyo diwa ngahenya. Ovanhu tava shingi omashete. Onda hala tuye ko nafye wani. Fyee nafye tu pewe ko nande oimbodi tu dule okumona ovanhu ava ve na oimaliwa. Ile ove oto ti ngahelipi kahee? Naalo ta nyamukula ta ti, Edilaadilo oliwa shili, ashike uhmm, inashi nyika nande oshiponga. Vo ovo vooJustina ku shii eshi va ninga. Oinima vati oi na nee omapata. Pamwe ohatu ka pulwa eshi itaatu ka dula okuwanifa. Aaye, ondi wete osha nyika oshiponga. Otwa pumbwa ashike okuteelela pamwe Kalunga ote tu pe ngaho ava twa hala pefimbo la opala. Meme okwa ti oinima ya kwatakanifwa noimbodi vati oidjuu tuu. Tuyeni fimbo eli, okwa nyengula nokunyamukula ta ti, Kahewa, ino diladila kanini. Ngee owa teelela Kalunga e ku nyamukule to mane po efimbo nena, oto mono ashike omunhu to kuu wa kulupa nale inoo nyamukulwa po opo. Fye itatu ka pula ndee ohatu ka konga ashike oimbodi opuwo. Hano vati ondona itai ka pula, itai ka konga omaupule ndee oya hala ashike oimbodi. Natu ye mukwetu kondudu oko fye tu mone eenghalamwenyo edi twa ninga efimbo hatu alikana tu mone. Hasho twa pumbwa tu kale ngaha? Naalo nande kakwa li a panda edilaadilo eli, okwa itavela ngaho nova twa kumwe opo va ye kondudu oku mOlomakaya la shikula ko. Omufimanekwa, etukulwa letu lotete opo ashike la xuulila po. Ohandi ya ndi ku pe etukulwa letu etivali, okatendo kotete. Etukulwa etivali, omafiku okwali taa katuka lela hano nolomaka osho tuu nee ngaho la fiki. Eendona edi mbali ode lipupula nokuli ndee tadi kwata oulefa ovo va finda keengaba okupitila kombinga yaRuacana shaashi Ouyelele aushe ova hangwa ve u pewa. Hakulamana okwa li ashike omunhu ou womofuka, oo e na etwali lakula li li mokati komufitu. Kapu na sha ovanhu ndee puye, ndee okwa kondekwa ashike koifitu. Omunhu ha nangala neenima. Efimbo ngaho mutu ngaho letango opo la li eemwengu, doo eendona nado odi li ofika nokuli koshipala shaHakulamana. Onduda oyo i li ilaula foko noshipala sha fa shaMunyima. Yo vene oye livaeka omapolo momupolo matoka tootoo, yo tai kala ashike ya lambida ombede yonghoshi opuwo. Peke oi na odibo yakula oyo ya fa onhumba, oko koxulo yodibo ku na ekolotwe lomunhu. Polwaamba naye opu na okayoo ke na omeva mashunga, omunhu oto hala u tye omaxu pamwe, moo mekolo laye omu na omakipa oo e shivike nokashipili ka tenhekwa po. Nande kala uhe shi namunganga, hakulamana ito mu pukululwa. Oukadona vange, ondi shi kutya omwa hala okuninga oipuna nge tamu mono ovamati ava ve na oimaliwa, ovanangeshefa novanapolitika ndee nosho tuu vomadina manene. Ile hasho she mu eta koshipala shange nena oku? Osho ondudu ya hovela tai pula nondaka yakula yo oi uditike nee nawa. Eendono okwa li da haluka neenghono nomitima di na omalipulo kutya ondudu oya shiiva ngahelipi eshi va endela. Tava nyamukulile oshita, Heeno tatekulu, osho oshinima twa endela lela. Otwa loloka oluhepo, nande nee hatu kwata ngoo nee komwedi. Efimbo eli ondudu oya nyamukula tai ti, Ndee omwa tokola tuu nee ngaho ndi shi shili? Ile omwa papuduka ashike meemhofi nyee tamu mono kutya otamu yuka oku? Ondjila ei tamu toto inamu i tala ashike nomesho a tala apa, ndee diladileni konima yayo. Omwa shiiva tuu kutya kashi fi omeva osuuka aa mwa hala? Ndee aa omeva ondungu nomongwa. Oshinima shikwao, shimha wa fiki koshipala shange oku, kapu na okushuna vali monima, nongeenge owe shi hetekele, omufitu otau ku kuwile onghuwo, wo u ku pone po fiku limwe. Hano apa ohai hano apa ihatu ningi omashendjo, fye otwa kula ihatu dana okatoma. Omu udite nge ndishi? Eendona edi mbali mokuuda ngaha omitima okwali da denga. Naalo ta nyongofoele mukwao ta ti, Tu yeni, onde ku lombwela kutya oshinima eshi osha nyika oshiponga. Ihatu efa ashike. Tu yeni, ta yandeke omukwao naye ta ti, Ahawe, ahawe. Ouwa ihau di pokapala ka yela. Oshike nee osho tashi tu nyenge ngee twe shi pulwa hano? Konima okwa nyamukula ta ti, Tatekulu, fye otwa tokola okuwanifa ashishe to ke tu pula tu ninge. Otwe uya twa tokola nokapu na eshunokonima. Eshi twa hala, okukala ashike hatu mono ovalumenhu ava ve na oimaliwa yoovene, vo va kale tave tu pe tu dule okuninga oipuna fye tu mone eenghalamwenyo diwa ngaashi oukadona vakwetu. Ngeno ohatu ende tuu meedila hatu tavakana oilongo. Omufimanekwa, odo oda Tuyeni. Tuyeni okwa hala okuninga oshipuna. Omufimanekwa osho dili ngaho, oukadona ova ka konga oimbodi. Ya, oshikando tashi uya ohatu ya tu pwilikine kutya ondjila ei taya toto naapa nande kwa tiwa inave i tala ngaashi va hala ile kai fi yomeva nosuuka, to nu pamwe to lilafa. Ndele aa oondungu otave ke enda ngahelipi ile oendjidikila dilipi ile oshike tava ka pulwa? Oshinima osho oshi li metukulwa etivali. Omufimanekwa wange, apa ohandi ti ashike ngeenge owa hala ofull audiobook, okambwa aka, owa hala osoft copy, denga ashike kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Ohatu pula tuu natango apa kutya onghene tuu tuli molukongo hatu kongo eesponsa ya tuna ngoo omadilaadilo mahapu otwa hala ngoo oumbwa ava vafike moshiwana okunyanyangidwa okuninga oufelema hano omufimanekwa wange oto indilwa nefimaneko ndee opo u dule tuu kutya oto dulu okutuvatela po nashike hmm? Pashimaliwa, pamafano, pakunyanyangida. Osho tuu osho, fimanekwa. Iya, ohaku ti omunhu umwe iha litoolona, vo ovanhu kave shi lapopi, kave shi lamwene ndee ove shi lapopi. Hano apo okunye tuu ndili koipala yeni afimanekwa vange, ovalanduli vounamambo va Alex and Jones, musapotenge, muyambididenge, musiponsalingenge, tu dule kutwaleni etumwalaka moshiwana. Ito shi ningile ngaa mauke, ndele oto shi ningile yo oshiwana nomayambeko opombada taa ka dja. Apa ohandi ti ashike eshi hamonafana omuti nomuti, fyeni ovanhu veemhadi ohatu shakeni metukulwa letu etivali moshikando tashi uya. Kaleni mwa yambekwa, kaleni mwa yambekwa vafimanekwa.